والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъер мажлисги Аллагьас къабул мажлислъун гьабеги. ГӀумруялъул мунагьал чурулеллъун гьабеги. Хадусеб гӀумру Аллагь разияб хӀалда тӀобитӀизе гьелъе баркат щолеллъунги гьабеги. Дов Муса аварагги Гьарунги руго ПиргӀунихъе ритӀарал чагӀиха, ПиргӀунил рокъов хьихьун гӀурав вугелъул Муса. Гьанже дов ПиргӀан тӀовитӀизе хӀакъикъаталда Аллагьасда дов тӀовитӀуларелъе лъананиги, тӀовитӀе абун амруги гьабун ритӀун руго гъол. Гъол тӀовитӀунгутӀи гуро мурад бугеб. ХӀакъикъат бицине, хӀакъикъат рагӀизе. Диналъул мурадги гьеб буго. ДагӀват абулеб жо, исламалъул ахӀи, халкъалъухъе щвезаби буго тӀадаб жо. Гъол чагӀи битӀун нухда ккей, ккунгутӀи, тӀоритӀи, тӀорингутӀи букӀунаро. Цинги халкъалъухъе хӀакъаб жо щвезе гьаби, рагӀизе гьаби, гьеб буго нилъеда тӀадалъун бугеб жо. Цинги ихтияр букӀуна рагӀун хадуб, цинги лъан хадуб, бокьани гурого гъос, бокьарабищи тӀаса, бокьани гурого витӀун унге. Гьев ФиргӀавнгун тӀовитӀизе, гьев битӀараб нухда ккезе гӀемераб хӀалтӀи гьабураб буго Мусаца. Гъос Гьарун, цо дагьаб кӀалдиб-мацӀ бакӀав вукӀун вуго Мусаца Гьарун гьарарав, жиндир кумекалъе кӀал пасахӀатав вукӀине, лебалав вукӀун вуго гъо гьарарав. Цинги гьез дов ФиргӀавн тӀовитӀизе гӀемераб заманалъ гьабулеб хӀалтӀуда гьоркьоб, иман лъезе гьабулеб хӀалтӀуда гьоркьоб, дов ФиргӀавн вачӀунаан, цинги жинго халкъалъе балагь ккараб мехалъ, къварилъи ккараб мехалъ Мусахъе кӀанцӀулаан гъов, гъосда лъалев вукӀана гъов хӀакъикъаталда Аллагьасул авараг вукӀинги, гъосул нух битӀараб хӀакъаб букӀинги, цинги лъалеб букӀана. Къаркъалалъ гӀамал гьабулеб букӀинчӀо гъос. ГӀамал гьабизе гъосе рес букӀинчӀо, цинги жиндихъго ругел хъулхъазулги, гӀарцазулги, рагӀияталъулги ургъел цебесеб букӀана гъосе, ханлъи цебесеб букӀана. Цо нухалъ гъосул гӀемераб санал рукӀинал гӀумруялъул ханлъиялда тӀад, гъосде балагь биччан буго Аллагьас цо нухалъ. Лъел балагь биччан буго, цӀадал гӀемер лъезарун, цӀадал гӀемер лъезабун Египеталда, гъосул цинги минаби рехун, цинги ахал чукӀун, хурзал чукӀун, къемесе къочӀолеб букӀун, анкьго-микьго къоялъ гьедин цӀадал ран. Халкъ цинги данделъун, митингил абизе ккела гъолдаха, митингал гьарун, гъо тӀаса пача тӀаса рехизе хӀалтӀулел рукӀун руго гъол, цинги гьаб балагь тӀаса борхил абун гъосухъе амру щвезабун буго. Гъос гъол рикьизе, риххизе риччан вуго, жинца тӀадеги босула, дица гьебги битӀизабула абун. Гъоб хехав Мусахъе вилълъун вуго, Мусада гьарун буго, дица дуда иманги лъезе буго, цинги гьаб халкъги биххизе биччан те, нилъерго низамги гӀуцӀун, буцӀцӀун букӀине, дуца Аллагьасдаги гьарун гьаб балагь тӀаса борхил абун. Мусаца Аллагьасдаги гьарун борхун буго гьеб балагь тӀаса. Балагь тӀаса аравго асда Аллагьги кӀочон вуго, жиндирго ханлъиялде вуссун вуго цин. Хадубги, гӀемераб замана ун хадубха нахъеги цо балагь биччан буго Аллагьас, гьорол балагь биччан буго. Гьебги цинги микь къоялъ тӀатӀалаго, цинги балагь гӀамлъидал, цинги халкъ бахъун, довго данделъи гьабун, ханасухъе гӀарз бахъун, гьас тӀаде босун буго нахъеги халкъги биххизе биччан буго. Мусахъе кӀанцӀун вуго Гьарун, дица иманги лъела, аб халкъги биххизе биччай, дуца балагьги тӀаса борхе гьаре БетӀергьанасде. Гьарун буго Мусаца гьав ФиргӀавница иман лъезе хьулалдаха нахъеги. Цин балагьги борхун буго, нахъеги ФиргӀавнида Аллагь кӀочоларищха? Халкъ данде бахъуней гьечӀелъул. Гьелдаса хадубги нахъо заманалдасанги цинги саранча, гарцӀ абун буго тӀаде. Киса-кибего цинги балагь гӀамлъун, халкъ бакӀарун, нахъеги ФиргӀавнихъе гӀарз борхун буго, ФиргӀавница нахъе Мусахъе кӀанцӀун, балагь тӀаса борхизабун буго, дица иман лъела Аллагьасде, гьаре, гьаб халкъги нахъе рокъо-рокъо ритӀе абун. Гьебги борхун буго, нахъеги ФиргӀавн гъов гъоркь букӀараб хӀалалде вуссун вуго. Гьелдаса хадуб нацӀ бан буго, заманалдасан гӀемераб нацӀ, рокъоб бугебщинаб жо цинги нацӀица кванан лъугӀулеб хӀал букӀун буго халкъалда. Цинги гьебги балагь нахъеги ФиргӀавн гъовго хӀалалда Мусахъе кӀанцӀун, Аллагьасда гьаризабун, тӀаса борхизабун буго, халкъги биххизабун буго, рокъо-рокъо ритӀун буго. Гьелдаса хадув цоги иргадал анкьа-микьго буго гьедин ккаралъун буго жо заман-заманалдаса, заман-заманалдасан, цинги ахирги буго гъозул, къуркъби тӀаде тӀамун руго гъозде. Цадахъ къуркъузул цӀун буго, цинги рокъор рачӀун, цинги кӀущун, махӀцинабун, къемесо къочӀезабун буго къуркъуз. Гьебмехалъги халкъ данде бахъун, бакӀарун, нахъеги ФиргӀавница гъобго хӀила гьабун Мусаде иман лъезе буго къотӀи гьабун, цинги халкъ биххизабун, Аллагьасда балагь тӀаса борхизе гьаризе тӀамун, борхидал Мусада, гъоб Мусае къотӀиги хвезабун, Аллагьги кӀочон ФиргӀавн арав. Гьелда хадубги балагь бачӀун, Нил гӀор билъун сверараб буго гъозие. Цинги гьазул ФиргӀавниязул чи вачӀанани, цинги квералъ босанщинаб лъим Нил гӀоралъул би букӀунеб букӀун буго, цогидаз босани дозе лъим букӀунеб букӀун буго. Гьебги балагь тӀаса борхизе Муса ахӀун, Мусаде гьаризабун тӀаса борхараб буго. Гьедин гӀемералъун ругел балагьал, цинги гьедин ФиргӀавница иман лъезе гӀоло Мусаца Аллагьасде гьарун, мугӀжизалъун гьеб балагьги тӀаса борхун, ФиргӀавница иман лъечӀого анкьго-микьго гьединалъун буго жо тӀатӀалаго гӀемерал заманасан ккун буго. Гьанже ахиралдаги Жабраил малаик вачӀун вуго ФиргӀавнихъе ракьалъул гъосул жинго рагӀияталъул цо чи гӀадин берцина сипаталда, берцина цинги сураталда, цинги жинде бугеб дарман къотӀиялъул хӀукму борхизе вачӀун вуго гъов. Цинги ФиргӀавнихъе борхун буго, гьадиналъунги жив сайид вукӀана, дир пуланалъунги лагъ вукӀана, дица адабги гьабун, хъатирги гьабун, чиятлъиги вахъинавун, цинги магӀишатги кьун, яшавги гьабун, цинги гьади-гьадинал адабалги гьарун, хъулухъалги гьарун, минабиги кьун, цинги гӀемералъунги хур-херги кьун дица кӀодо гьавидал, дица нигӀматал гӀемер кьедал, гьев лагъ дида данде вахъун вуго. Цинги жив дур лагъ гьечӀиланги чӀун вуго, жив вугил, цинги мун гӀадинав сайид абунги чӀун вугил, гьади-гьадиналъун бугеб адаб-тиял гьарун вугил, гьев лагъасе дица щиб хӀукмуйил гьабилеб? Абидал ФиргӀавница абун буго, гьединал лагъ, квешал лагъ вихьулел гьев, дица нилъ ралъдалъе рехун гъанкъизавилаанил гьев. Цинги гьеб хӀукму цин кагътиде хъван кьела абун гьаридал кьунги буго гъос, гьаб букӀун буго ФиргӀавнил гӀумрудул ахир, хӀукму жиндего къотӀизабулеб. Цинги гьагъадинал къотӀабиги гӀемерлъун, цинги гъобги биххун, Мусаца малъарабги гьабичӀого, лъаларогӀаги гуро лъай жинде кьедал, дуниялалъул ханлъиги тӀаса бищун, дуниялалъул гӀарацги тӀаса бищун, Аллагьасде гӀасилъидал, цинги Аллагьиланги жив чӀедал, гьанже гъосда жеги дов Мусаги, Мусал цинги иман лъуралъун ругел чагӀиги теларил абун дол асул бакӀи тун, гочун, рикӀкӀад унеб мехалда хадуги рачӀун, цинги Муса аварагасул бодул 600 000 чи вукӀун вуго, ФиргӀавнил бодул рикӀкӀен гӀемераб, рикӀкӀен гьечӀеб, отчет гьечӀеб бо букӀун буго, цинги ралъа рагӀалдаги щун, Мусада Аллагьасул амруялдалъун ралъадги бихъун, жиндирго микьаго рикьи, ралъдалъа дорехун индал, бацӀцӀадго гьебги бихьидал, ФиргӀавн цадахъ богун жаниб лъугьун, гьав жанив инги, Муса къватӀив инги, ралъадалъ гьал тӀолго гъанкъараб. Гъанкъулеб мехалъ Жабраил вачӀарав, гъоб ФиргӀавница къотӀараб хӀукму кагътида хъвараб жоги босун, гьадинав сайидасул гьадинав лагъ вуго, гьав лагъ гьадин Аллагьасе сайидасе данде вахъанани хӀукму щиб букӀине букӀараб, жинца ралъдалъ гъанкъизавизе вукӀанил абураб хӀукмуги босун, гьеб мехалъ бичӀчӀанила гъосда гъоб хӀукму жиндего букӀин. Гьеб бакӀалда гьалаглъанила гъо, цинги Аллагьилан ахӀаниги, цинги Мусайилан ахӀананиги, гьеб бакӀалда гъосул къабулги гьабичӀила шагьадат. Цинги жакъа нилъехъги гӀенеккизе ккола, нилъехъгоги балагьизе ккола, нилъер заманалъухъги балагьизе ккола, заманалъул гӀадамалги, гӀадамазул ахӀвал-хӀалги, хӀукуматги, хӀукуматалъул гӀарцалги, хӀукуматалъул хъулухъалги, хӀукуматалъул политикаги кинабниги жо нилъеца жакъа роцен сунда гьабулеб бугеб? Цинги Аллагьасул шаргӀалдайищ борцунеб бугеб, цинги гӀакълуялдайищ борцунеб бугеб, гӀадамазда жаниб битлъанхъараб гӀадаталдайищ борцунеб бугеб, сунда борцунеб бугеб жакъа нилъеца балагье. Нилъеца тӀаса щиб бищулеб бугеб, цебе щиб гьабулеб бугеб, нилъее сундул ургъел бугеб? Цинги Аллагьасулги, Аллагьасул шаргӀалъулги, гӀадамазулги, гӀадамазда жаниб битлъанхъаралъулги, гӀадаталъулги, муруваталъулги, адабалъулги щибниги нилъеда жаниб хутӀараб жо гьечӀо, хӀукуматалъул хъулухъги, хӀукуматалъул гӀарацги щванани, гьайда, чода цӀал кьабулеб буго, лъугӀана иш, кьурулъа гъоркьаниги аварагги гьечӀо. Гьеб жо нилъер бегьуларо. Нилъ гьелъ инжит гьарула. Нилъ гьелъ басра гьарула. Нилъеда цинги цо нух гуро, кӀиго нух гуро, нилъер вагӀзабиги руго, гӀалимзабазул цинги насихӀаталги руго, жиб-жиб росдал будун-дибирги руго, гӀалимзабиги камун гьечӀо, нилъеда Аллагьасул шаргӀги бицунеб буго, нилъеда гьебги бичӀчӀулеб буго, Аллагьасул къотӀиги нилъ хилиплъулел руго. Нилъеца дуниялги тӀаса бищулеб буго, ахиратги кӀочолеб буго. Нилъеда цинги ахираталда бугеб гӀазаб малъичӀого, цинги нилъеда гъорлъ ругел хасал единицабазул мунагьал сабаблъун, гьезул зулму сабаблъун, цинги гӀаммаб халкъалде бащадго балагь бачӀуна. Бащадго бачӀуна балагь. Нилъеца гӀантасулги, тохасулги, жагьиласулги кверги кквезе ккола, цебе хӀетӀеги кквезе ккола, гьезие насихӀатги гьабизе ккола, гьелги чӀезаризе ккола, чӀолел варианталги ургъизе ккола. Аллагьас тавфикъ гьабеги, кидалкъадги ахир мекъи ккелелде, ахиралда цебениги кантӀизеги, ургъизеги, цӀодорлъизеги. МагӀарда чан буго цӀодорлъиялъ цӀунулеб жо. Яргъица цӀунулеб жо гуро доб. Жакъа нилъ, нилъер заманалъухъги балагьун, хӀукуматалъухъги балагьун, азул политикалъухъги балагьун, цӀодорлъизе заман цебего щун буго. НилъетӀа гӀайиб ккун нилъ хвезе бегьуларо. Аллагьас тавфикъ кьеги.